Хуссар Ирыстоны паддзахадон университет афӕдзӕй фылдӕр цы музей уӕвынад кӕны, уым ныридӕгӕн фенӕн ис сырдты бирӕ хуызтӕ. Ирыстоны кӕуыл ис фембӕлӕн? Музейы бакондӕй абоны онг ацы сырдты дуне фенынмӕ ӕрбаззад бирӕнымӕц алы кары адӕм, иуыл ирддӕр ӕнкъарӕнтӕ вӕййы сабитӕн. Ӕрӕджы дӕр та Цхинвалы ӕстӕм рӕвдауӕндоны сабитӕ сӕ хъомылгӕнӕгимӕ фӕуазӕг сты ацы алӕмӕтон сырдты дунемӕ. Цымыдисы дисы ирд тӕлмӕнтӕ зынд сӕ цӕстыты сывӕллӕттӕн. Мӕн ӕрбакодтой ардӕм ахуыргӕнджытӕ музеймӕ. Мӕ зӕрдӕмӕ фӕсыди, мӕ зӕрдӕмӕ фӕсыдысты ацы котӕ. Бирӕгъ. Мӕ фӕсыди бирӕгъ дӕ зӕрдӕмӕ. Бирӕгъты уарзыс? Ардӕм ӕрбацӕуын рагӕй сӕ зӕрды кӕй уыд ӕмӕ ныр ирд ӕнкъарӕнтимӕ кӕй фездӕхынц, уый банысан кодта рӕвдауӕндон Ручъеугӕ хъомылгӕнӕг Тедеты Залинӕ. Ракодта мах университеты музеймӕ ӕмӕ нӕ фӕндыди тынг, цӕмӕй нӕ сывӕллӕттӕ феной ацы диссаджы музей. Сывӕллӕттӕ тынг цымыдис кодтой рагӕй, цӕмӕй фенӕм ацы сырдтӕ, мӕргътӕ ӕмӕ стыр бузныг университеты къухдариуӕгӕн махӕн ахӕм диссаджы йед кӕй равдыстой.